Halo teman-teman, jumpa lagi bersama saya Agung channel Pagar 0795. Baiklah teman-teman, di kesempatan kali ini saya kembali hunting ya, turun di jalan. Dan di episode kali ini spesial karena banyak artis basuri. Oke, yang baru bergabung jangan lupa subscribe, karena subscribe bisa membantu saya ya untuk meningkatkan lagi kreativitas dari konten saya. Terima kasih, selamat menonton, enjoy. Baik, dan di sana ada Medal Jaya. Kasih kode mas. Baik, dan di sana keluar kembali ada Blue Star. Jet Bass 3. Kacau. Baik, dan dari sana, dari jauh keluar kembali teman-teman. Rudolf Tran. Asik. Mantap guys. Bagus Tran. Dan di sana kembali keluar SR3. Arkat Jaya. Baiklah teman-teman, dan di sana keluar kembali ada MSM. Mantap, MSM. Kasih kode guys. Mantap guys. Baik teman-teman, dan di sana ada Arimbi ya. Kembali ada Arimbi dan pariwisata. Terlihat 2 unit Arimbi. O3 guys. Arimbi semua. Wow, banyak sekali Arimbinya. Mantap, kode lampu tembak. Asik. Mantap. Akhirnya bunyi guys, Arimbi. Mantap. Baik, terlihat dari jauh, terpantau dari jauh teman-teman. Unit apa itu? Abijar. Abijar KW. Asik. Mantap. Baik, dan di sana keluar kembali pariwisata. Baik, terpantau dari jauh 2 unit teman-teman. Wow, kayak kebakar. Yang belakang kayak kebakar. Sijul. Oh, dan ngebul guys. Baik, dan di sana keluar kembali ada Baby Boss.
Baby Boss. Baby Boss, mantap guys. Baik, dan di sana keluar kembali ada Fadel. Go. Baik teman-teman, dan di sana keluar kembali ada Megati Trans. Asik. Megati Trans, mantap guys. Baik, keluar kembali di sana ada pariwisata. Kita Nirwana, mantap. Baik, dan di sana ada Putri Arum. Dua unit guys. Oke. Baik teman-teman, dan di sana keluar kembali ada RJB Trans. Asik, mantap guys. Mantap. Langsung di sana ada lagi. Ada RJB Trans apa ini? Oh sorry, Putra. Asik. Sabar, mantap. Asik. Baiklah, dan di sana ada armada. Ada armada dan belakangnya ada apa itu guys? Mantap. Seko. Asik. Basuri guys, mantap. Baiklah teman-teman, dan di sana ada Kalebas Alkodor. Asik. Dan kembali keluar di sana ada armada. Asik. Mantap guys. Baik, keluar kembali di sana ada asik Ubraha. Mantap, asik. Mantap guys. AMT Trans. Full guys. Baik, armada, bagas. Yuk. Baik teman-teman, dan di sana ada Amura dari Bagus Tran. Asik. Amura, Bagus Tran.
Baik, dan di sana keluar kembali ada Blue Star. Ratu Lebak. Asik. Sastra Holiday. Asik. Asik. 2 unit Armada. Balapan guys. Blue Star. Medium bus. Armada 2 unit. Baiklah teman-teman, dan di sini ada Princess Prince Kenan. Asik. Di sana ada Bangja, Keramat Jati. Mantap, kode lampu. Pariwisata Keramat Jati. Mantap. Baik teman-teman, dan di sana ada Dewi Permata. Asik. Dan di sana ada Jarot. Asik. Jarot, mantap. Full basuri guys. Baik, dan di sana ada Blue Star teman-teman. Kode lampu jauh. Asik. Ya, oke. Dan keluar kembali di sana ada Asik. Seri maju. Oke. Dan di sana keluar kembali ada Limas Eksekutif. Asik, kode lampu tembak. Mantap guys. Baik teman-teman, dari jauh sudah terdengar ya. Kayaknya itu apa ya? Corong atas juga teman-teman. Mantap. Asik. Mantap Iwanda. Iwanda guys. Corong atas Iwanda, mantap. Sumber Jaya Armada. Baiklah, dan di sana keluar kembali ada Angel Head. Asik. Dan di belakang sana ada Komara teman-teman. Ada julukan Putra. Kacau. Dan di sini ada Reply Style. Rombongan Komara teman-teman. Baik, dan di sini ada medium bus. Oh, big bus, sorry, kirain medium bus. Baik, dan di sana datang kembali ada Explore, Napi Explore. Asik, kodenya mantap banget. Dan di sana ada medium bus. Oke, berbangga. Teman-teman, dan di sana ada Napi Explore. Asik.